Nan zaten cibai, ka thuthlangpi tarlangmi nan hmuh vete kha cun ka sim dingmi nan thei cih ko ding ka zum. Cun ṭhenkhat cun nan thinlung ah kannih Laimi ve men ih USA ṭan le ṭan lo hin umzia nei ding maw si ti ih ruattu tla nan um men thei. Cun ṭhenkhat cun Michael Van hi cu Donald Trump a dokalh tuk ih international politics ah cun a thu ngai a tlak lo titu tla nan um men thei. Cuti si le, tu ah pakhat hnu pakhat zohtlangnak kan nei ding a si. Ka video a cem tiang ngai dingin ka lo sawm. Tui kan dinhmun ah leilung tlunpi ih pa bik timi United States of America, USA hi ralthuam hriamhrei lamah siseh, pawrsum leilawnnak lamah seh, ralkap thazaang zawng khal in sehla, santhar thiamnak lam khalah seh, cak bikmi ram a si. USA tluk ih ram cak kan leitlun ah hin um bang hai sehla, kan leilung tlun hi tuvek a si kher lo men thei. USA cun leilungpi hi ṭha tein a control hrih tiin sim a theih. Thuṭhimnak ah Iran tivek tla cun USA tlukin ralkap thazaang cak hun nei hai sehla, culo asile leilung tlun control tu bik hung si bang hai sehla, Pathian hnamthlan Israel hin a tuar zet ding. Cu lawng a si lo, Khristian sakhua biaknak a thluntu kannih pawl tla hin kan tuar zet ding a si. Cucu nanmah khalin nan rak ruat ṭheu ding ka zum. Khati vekin leilung tlun hmun dangdang, leilung tlun ram dangdang pawl khal nan thinlung tein nan mitthlam in vun thlir vivo uhla ti. Cutiin a result cu nanmah te nan thei cih ko ding. Tuithlan January ni 3 zing ih USA in Venezuela ram luh cilin an rampi president an va kaihmi khan leitlunpi cu a ṭhawng nasa. Leitlun ram ṭhenkhat pawl cun USA an mawhthluk zet. Cuti rualrual in UN khal in a mawhthluk. Himi thu ah USA kan ṭan, USA an dik ti cih mei loin a sunglam thuk deuh in kan vun zingzoi tikah Venezuela President Maduro hi a sual tuk ruangah le a ram mipi parah lal sual a si ruangah USA in an va kaihmi a si lo. Cucu mipi in kan theih a ṭha. Himi USA in Venezuela President an va kaih ah hin a tuartu bik cu Venezuela ram an si lamlam lo. A tuartu bik zo ha si nan thei maw? China le Russia le Iran si tuartu bik. USA in an puhnak ah cun Maduro hi US ram sungah rit theih si phurhluhnak ih lusutu bik le cocaine timi rit theih si tam zet US ram sungah phurhlut dingin tawreltu a si an ti. Rit theih si phurhluhnak ruangah USA in Maduro hi an kaihmi taktak si bang sehla, cuti si le USA ram sungah rit theih si phurhlut tam biktu ti ih record ngah ve Mexico President le China President tla ziangah so USA in an kaih lo maw? Taktak thei tiah cun Venezuela hnakin Mexico, China le an veng hnen ramdang pawl in USA ram sungah rit theih si an phurhlut tam sawn tiah zingzoitu pawl cun an simmi a si. Cuti si le ziang ruangah so USA hin Venezuela ram an luh cil ih an rampi president tiang an kaih? Cuti si le Mexico President, China President le US ram sung ih drugs phurhluttu ramdang president te ziang ruangah so an kaih ve lo timi thusuhnak a um. Cun Maduro hi a sual tuk ruangah Trump in a kaihmi si ti ih ruattu tla an um men thei. Cuti si le Maduro hi misual ral zet, a ram mipi khal ih duh lomi, a ram mipi an nin zet cingin kum 14 tiang rori uktu, a ram mipi mawhnak nei lo mipi 20,000 lenglo thattu a si. Asinain cuvek ih a sual ruangah Trump in a va kaihmi a si riai lo. A sual ruang ih a kaih si bang sehla, cuti si le Min Aung Hlaing te ziang ruangah Trump in a kai ve lo? Mai veng hnen ram Ukraine simtu Putin te ziang ruangah Trump in a kai ve lo? Leitlun raldan buar in missiles le rocket pawl, hypersonic pawl kap rerotu Kim Jong Un te ziang ruangah so Trump in a kaih ve lo? A dang tla tampi an um lai. Kha pawl kha kan zoh vivo tikah Trump in Venezuela President Maduro a kaih hi Maduro a sual tuk ruangah a si kher lo. US ram sung ih drugs tolluttu a si ruang khalah a si kher lo. Thuk deuh in kan vun zoh a si le thil dang ruangah a rak si daih sawn a si. Khatin kan vun zoh vivo ding ih cucu ziang a si ti le Venezuela ram hi leitlun ram hmuahhmuah lakah kan leitlun pumhuap maw, leilung tlun ram hmuahhmuah lakah oil tialh thei a suah tam biknak ram a si. Ziangtlukin oil a suak tam ti a si le tui dinhmun ah hin Barrel billion 303 maw? Million men a si lo, billion. Billion 303 a put suak ringring a si. Cucu tangka zawng in kan ṭuat tikah US dollar in trillion 17 lenglo a si. Ṭong dangin kan sim asile Venezuela ram hi US ram veng hnen lakah ram lian bik a si, tiin kan ti thei. Cuti asile cucu Donald Trump in a nahsik ruangah maw si? Lole ziang ruang bik ah saw a va ti buai? Taktak te tiah cun USA in ual an ṭul tuk lem lo. Anmah te haihdaih zet an nei, an todel aw thei. Asinain tialh thei haihdaih nei lo, todel aw thei lo, US dodaltu bik China ram a rak um ngelcel a si. China hin a ram sungih hmanmi oil hi Venezuela ram ihsin zatek 60 ihsin zatek 90 tluk a lei ringring ti a si. Cucu kha record hmuhmi cu si. Cu pawl hmuahhmuah cu tuah Trump in a kut sungah a lak thluh. Cuti asile China cu khuitawk ta saw oil an lei nawn ding, an nei hrih lai. USA le Israel ih doral Iran hnen ihsin China hin zatek 85 ihsin zatek 90 tiang tialh thei hi a lei rero lai ti a si. Tuah China ih a dawr bikmi Iran kan zoh asile an ram a buai nasa, an ram mipi in an ram hruaitu an duh nawn lo. Cozah ralkap pawl in an ram mipi duhphorhnak neitu pawl an that, thahrum hmangin an siatsuah. Pu Donald Trump in nan ram mipi parah hiti vekin nan tuah peh vivo asile US kan ra hrawl aw ngaingai ding ho khaw tiah ralrinnak tla a pek rero kha maw? Tuah USA in Maduro an kaih vekin Iran president le an hruaitu pawl va kai si bang hai sehla, Venezuela vekin USA in Iran hun control taktak sehla, China cu nasa zetin a zatla ding a si. Mitu kan sim zo kha, Venezuela hnen ihsin tialh thei a leimi tor le seng a sung zo. Iran hnen ihsin a leimi tialh thei tor le seng a sun bet cun zatek 70 rori China hin a sun phah ding a si. Cuticun China hi a ke a bai thlang ding. A ram a kau tuk, a mipi an tam tuk, tialh thei haihdaih an nei lo. A ram sung ihsin a suak fawn lo, vansang tiril a tawk thlang ding a si. Netabik lamzin um sun cu USA kehram ih tluk luh lawng hi a tan thlang ding. Cucu President Donald Trump in a tumta bikmi cu si. Donald Trump hin thu a sim tinten, leitlun thu a relmi tinten, China le Russia hi a rel tel lo lai a um lo ti tluk hi si. A san cu USA hun khing theitu bik ram hnih an si ih, cun USA sangtu ram khal an si ih, leilung tlun ih rampi cang bik pahnih khal an si ve. Pu Trump in Venezuela president a kaihnak san hi a sual tuk ruangah a si hran lo, US ram sungih drugs a tollut ruangah a si hran lo timi kan sim zo kha ti. Ṭhenkhat in thuphan thu na ruahnak men na sim e, in titu tla nan um men thei. Tuah kan zoh hnik ding aw kha, pakhat hnu pakhat step by step tein kan zoh ding. Trump in Maduro a kaih hnu Vice President Delcy kha an rampi President dingah Venezuela tlanghmun sang bik cun a nemhnget a si. Maduro hi US ram sungih drugs a phurh luh ruang men ah Donald Trump in a kai si bang sehla, tuah cun a kai zo si, ziang so a tuah bet ding um nawn, a kaih zo ruangah a ṭheh fel zo a si. Zianghman a buaipi ding a um nawn lo. Asinain acting president ṭuan laitu Delcy tiangin Trump in a hro lai a si. Washington ih duhdan vekin hna na ṭuan lo asile Maduro hnakih nasa sawn in na tuar ding tiin a hro. Himi ah Trump in Washington a timi hi US cozah a relnak a si. A fiang nasa ti uh law. Maduro hin US duh lo zawngin hna a ṭuan ruangah Trump in a kaihmi a si. Asinain US duh lo zawng ih hnaṭuan ruangah duhduh ih kaih awk theih a si lo ruangah an kaih theinak dingah sual an puh hmaisa a si. Thuṭhimnak pakhat ka lo sim ding ih, pehpar aw tuk cu a si lem lo nain a thu um dan hi malte a bang awk deuh ruangah a si. Ih kan fiang theinak dingah Min Aung Hlaing in Pi Suu Kyi a kaih duh ruangah sual puh in thubuai a tuah hmaisa a si. Cuih hnuah a kai thei fang a si. Sual puh aw ta loin, thu pakhatkhat tuah aw ta loin, sual puh aw ta loin ti kaih awk meimei kha theih lo. Cutivek ciah khan thu um dan cu a si ko. Maduro hi USA in kai lo bang hai sehla, ziangtlukin America ram hrangah ṭih a nung ti asile, Venezuela ram sungih a suakmi tialh thei pawl US dollar hmang nawn loin China ah a zuar suak thlang ding. Cu lawng a si hrih lo, Venezuela ram sung tipho hmun nuam zet Margarita Island timi hmun ah China, Russia, Iran le Hezbollah pawl cu an ra lut ih, cutin Venezuela ralkap pawl cun ralkap lo khal an si kei cuti. Kha pawl kha raldo dan training an ra zirh ringring a si. Cu pawl cu ISIS ih cangvaih dan pawl seh, guerrilla system ih cangvaih dan pawl, ral in in ra do tikah rak do let dan pawl, ral va do dan pawl, culo asile a thupte ih ralkap camp va luhcilh dan pawl a phunphun ralthiamnak kha an ra zirh a si. Cucu an fehpi peh vivo a si ahcun China, Russia le Iran le Hezbollah pawl Venezuela ram ah an um ding. An tlangleng vivo ding ih USA security hrang ṭihnung tukmi a si. Venezuela ram le USA hi ram veng hnen aw cu an si lo. An karlak ah Cuba ram, Jamaica ram, Haiti ram ti pawl tla an um lai. Ram hi zat kan in USA in Venezuela ram lamlam an va hmuibat timi hi a phen ah thu tampi a um timi hi kan theih dingah a ṭha. An buainak hrampi taktak cu tangka hi a si. Hi tlukin US ram tlaksiatnak ding a tawlrel rerotu Venezuela President Maduro Donald Trump in a kai ih, himi hi America hrangah cun an zatlaknak ding Donald Trump in a khamsak tinak a si. Culo asile Venezuela pawl an talsuah theinak ding hrang China in tawhfung a kaihmi kha Donald Trump in a vuak balsak tluk a si. Tuihlan President Joe Biden ih san lai ah khan Venezuela President hi kai dingin warrant tla an rak suah zo. Cumi ah a kai thei thei cu US dollar million 25 lawmman kan lo pe ding ti tiangin an ti. Asinain a kaitu an um lo. A kai ngam khal an um lo. Kai ding ih hmalatu khal an um lo. President Biden cun kai dingin thu a rak suah ko nain hmalatu an um lo. Cumi ah Democrat lam cun, "Kai aw, kai aw, Biden kai aw," an ti. Cumi lai ah le an kai duh fawn lo. Tuah Pu Donald Trump a hung tling ih Donald Trump cun a kai rup ro ih a hun kaih taktak tikah zoh a phun hrang bik Democratic Party pawl male kha anmai party in President a ṭuan lai ah Venezuela President Maduro hi kai dingin warrant an rak suah. A kai theitu hman dollar million 25 pek an tiam a si. Asinain hman la duh lo pi. Tuah hman hun lai ih Donald Trump in a hung kai taktak tikah an soisel leh ciamco fawn. Curuangah hi America ram sungih party pahnih, Democratic le Republican lam khal hi an thu hi hnok nasa ih, himi ah hin Democratic lam hi an hmuh dan hi a dang thei zet ih, President Donald Trump hi tawngpado in an do maw lo le Republican Party hi tawngpado in an do tinak tluk hi a si bik. An buainak hrampi hi cu tui kan zoh a si le leilung tlunpi hi an buainak hrampi cu tangka ruangah hin a si bik. Nikum 2025 September thla khan China ram Shanghai khuapi ah China, Russia le India pawl cu Shanghai Cooperation Organization tiin tonkhawmnak an rak nei. Cuih ṭum ah an ram thum pawl an dawr awknak ah US dollar hmang nawn loin tangka dang sawn an hman ding thu tla an rak rel. Khakha USA hrangah cun mit sungih hnawm um vek rori a si. Daitein a umsan men thei lo. US siar lo ah leitlun ih rampi cang bik pathum, China, Russia le India in dollar hmang nawn loin currency dang maw, tangka dang an hmang taktak a si ahcun USA khal nasa zetin a tlase ding a si. Cucu USA hin a rak theih kerkermi a si. Tubaite rori ah khan Pu Donald Trump in a simmi ah USA hi leitlun ih ralthuam nei ṭha bik an si thu, nuclear ralthuam nei tam bik le nei ṭha bik an si thu tla a sim. Tuihlan ah khan Russia hi leitlun ih nuclear ralthuam nei ṭha bik le nei tam bik an si nain Pu Donald Trump ih sim dan vek a si le tu ahcun USA in an hun hleih zo ih USA hi leitlun ih nuclear ralthuam nei ṭha bik an si ih Russia in a sang. China cu a pathumnak lam a si ih USA hun bang ding cun tuihnu kum nga ruk lai an ṭul ding tiah siseuh nawn in Pu Donald Trump in a sim. Cule hi ṭum ih a sim betmi ah America hin ralthuam ṭihnung ngaingai maksak, a ṭihnun dan cu maktara, mangmit tawk rori kha an nei. Cutla cu Donald Trump hin mipi hnen ih theihter ding hman hi a duh tuk lem lo nain ziang a si khale ka lo theihter mai ding tiin a theihtermi a si. Trump ih sim bangin USA hi leitlun ih ralthuam nei ṭha bik le ralkap thazaang cak bik neitu an si ih USA hun bangnak dingah cun tuihnu kum nga ruk lai an sam cio ding. Asinain US dollar a tlak niam pang a si ahcun tuihnu kum thum li ah USA an hun bang cih thei ding a si. Cucu USA hin a phan zet ruangah Shanghai Cooperation Organization ih an thucat relcahmi a ṭih phan zetnak a si. Khatin USA cun mitṭhep lo rori in a zohthup ringring. India tla cu USA thawn rualpi ṭha an rak si nain China a kop deldo ruangah USA thawn an karlak pehtlaih awknak tla a ṭha tuk nawn lo. Cutiin tikcu le caan a her liam vivo ih China, Russia le Venezuela ram pawl karlak ah an pehtlaih awknak a thuk sinsin. Cutiin China rampi special palai a hmin tla hi siar har zet ih Kiao Xiao Qiu an ti maw, Xiao an ti ha. Qiu Yongji an timi cu January ni 2 ah khan Venezuela ram ah tlawng in an President Maduro thawn an tong aw ih an ram hnih karlak sumdawn ton awk dan ding thu pawl tla relkhawmnak an nei. China palai a tlun le ve tein an inn hman a thleng man ke maw tiah, an thutiam pawl hman an sunzom hlanah US khal khulfung lo re in an cangvai cih ih a thaizing January ni 3 zing rori ah USA ralkap thiam hleice pawl Delta Force pawl cu Venezuela ram sungah an lut cih rupro ih cutin an president rori kha an va kai rumro a si. Cutin China le Venezuela karlak thuanthu cu, zingpit meiro a hung zam ih ṭau sang hrawngah an hlo thluh, thli in a hran hlo thluh ti bangin thukam an rak tuahmi pawl cu a ziam thluh a si. Hi pawl hmuahhmuah kan zoh tikah China, Russia le India in US dollar hmang nawn lo dingin currency dang hman an tummi cu anmah le an ram ciar ṭhansoh sinsin an duh ruangah a si. Cutivek thotho in China, Russia le Iran in Venezuela ram an naihniam khal hi Venezuela ram in an rak cohlan thotho a si ahcun an hrangih ṭhansohnak si ih an ruahmi an tuahmi a si. Cucu zohman in va dem theih khal a si lo. Asinain USA khal cun leitlun ih pa bik a sinak ihsin a tlakniam ding a duh lo ruangah amah hleih ding ih cangvaihnak cu a kham ve ṭul a si. Curuangah netabik ih a phi kan hmuh theimi cu zozo khal mai hrang hlawknak hlir ruat ih cangvai, mai hrang cang aikhorh an si thluh cio a si. Cuti asile, cui mai hrang cang aikhorh ciocio ah ziang ruangah so kannih Laimi in USA kan ṭannak ding san? Kan ram veng hnen China tla ziangah so kan ṭan lo? Kan ram veng hnen India tla ziangah so kan ṭan sawn lo? Tiah ruattu nan um men thei. Cumi ah kannih Laimi in lo le keimai bulpak zawng in ka sim ding ih Michael Van in USA ka ṭan ṭulnak ziang so um? Ka ṭan le teh ziang so ṭhathnemnak um? Asinain USA hi ka ṭannak ding san a um a si. Leitlun ih rampi cang bik pawl timi khi zoh hnik uhla, China, Russia, India an si ah, zozo khal an si ah, tuihsun ni tiangah leitlun ram dangdang hrang, miphun dangdang hrang ṭhatnak a tuahtu hi an um tuk lem lo ti tluk khi a si. USA cun leitlun ih ram farah bik le mipum mal bik ti theih kan Chin miphun tiangin in thlauthla lo a si. Donald Trump president a hung lalsal hnu a phih thluh ruangah menna USAID timi, USAID timi tla leitlun kilkip rori ah bomnak an pe, UNDP tiin maw, kan Lai khuate tiang a ra thlen thluh kha ti, UNHCR tiin maw, WHO tiin maw, cun World Food Program tiin maw, a tam lawlaw si ko. USA ih bomnak an pekmi vek ih a pe theitu leitlun khui ram hman an um lo. Curuangah USA hi an palh caan a um hmanah annih tluk ih mi ngilnei, mi zawnruahnak nei, mi sawmdawltu an um cuang lo si. Cucu USA ka ṭannak san cu a si. Cun leitlun ih ram farah bik cazin ih tel Myanmar ram. Myanmar ram sung ih ramkulh farah bik Chin ramkulh ih um. Ṭong dang in kan sim asile cu leitlun ih ram farah bik ih um kannih Chin miphun hin US kan ṭan ruangah USA in a ṭhanso phah cuang lo ding, a hlawk phah cuang lo ding. Kan ṭan lo ruangah US khal a tlaksiat phah cuang lo ding, a ṭumsuk phah cuang lo ding. Asinain biaknak ah siseh, lei le van le a sung ih um zate sersiamtu cungnung bik Pathian nung bia ngah ding ih in simzirhtu, leitlun fimthiamnak phunphun kan zir theinak ding sangka in onsak ih miphun kan si theinak dingah calai in tuahsaktu an sinak ah hin kei cun America hi ka upat hai, uar lo thei ka si lo si, ṭan lo thei ka si lo si. Cucu USA ka ṭannak san bik cu si ko. Vun ruat rero hman uhla, kum ziangmaw zat meng ha, Kawl le Vai thawn hnawi hnih aw in kan rak um. Hnipuan hruk in zirh lo pi, ca in tuahsak lo pi, ramsa vek men fangin si in rak zoh. Asinain nitlaknak ram hla ngaingai ihsin Pathian rundamnak thuthang ṭha phur in an hung so ih, milem bia Burma ram hrut vivo in tlangsang le horkuam tintian hrawh tlangin Chin ram ah an hung so ih, mahte hnipuan hruk hman thiam lo, ramsa vek ih a nung cangmi, lawngfang khe ih a rak ummi, ca hman nei lo, miphun ti siar theih hman si lo, kan Chin miphun cu Pathian rundamnak Thuthang ṭha in sim, ca in tuahsak, minung si dan in zirh. Cutluk ih in tungdingtu America cu kannih Chin miphun cun ṭan lo thei kan si lo. Leitlun ramkhat le ramkhat karlak an buainak khalah ziangtlukin America, USA hi an mawh ih an palh a si khale kannih Chin mi, Laimi, Chin ram, Chin miphun, Khristian cun ṭan lo thei kan si lo. Kan ṭan dingmi hrimhrim a si. Cucu kha kei cu ka pom dan le ka fehpi dan a si. Netabik ah thu pakhatte ka lo ruah ding. Kan khua ih ka upa maw in hitin in rak sim dah. U le nau siseh, khuapi ti vek hi cu maw, kan mawh caan ah hokhaw kan ṭan awk ṭekṭek ding. Kan mawh lo ahcun in ṭantu, in runtu ding an um mei ding. Asinain kan mawh caan ahcun ṭantu kan nei lo. Cumi takfang kha si, kanmah le mah cu kan ṭan awk ding a ti. Cutivek deuh khan USA khal hi leitlun ram dang lakah leitlun politics thu ah, rallam thu ah siseh, palhnak nei hman hai sehla, kannih Laimi Pathian zumtu Khristian ti aw cun kan ṭan dingmi hrimhrim an si. Cucu kha kei ka ṭansanmi cu si. Nangteh ziang ruangah ha United States of America, USA hi na ṭannak san? Comment-nak lamah thinlung thiang tein na hmuh dan in run hlawm ve aw. Neta video ahcun ziang ruangah ha Israel ka ṭannak san timi pawl tla tuah peh thei kan tum vivo ding a si. Ka video in rak thlirtu nan zate parah ka lungawi.